Uğur Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz bizim protezi yaklaşık 2 geceden beri kullanıyorsunuz. Bugün küçük bir ayar için geldiniz. Evet. Sıcağı sıcağına size protezle alakalı sorular sormak istiyorum. Çünkü hep aynı şeyi söylüyorum. Bu tedavi en iyi aslında protezi kullanan kişi anlatır. 2 gün öncesine gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu, ne gibi çözümler aradınız? Bunları anlatır mısınız? Tabii. Yani bundan 2 gün öncesine kadar hocam tamamen gündüz uyur gezer haldeydim. Geceleri çok sık uyanıyordum. Yani gece boyunca yaklaşık 7 kez mutlaka uyanıyorumdur. Sabah gece kalkıyorum 1, uyanıyorum 2, uyanıyorum 3 ve her gece tekrarlıyordu bu. Tabii bunun apne olduğunu ve bu kadar hayatıma olumsuz yansıyacağını hiç düşünmüyordum. Son zamanlarda çok fazlaydı. Yanınıza geldiğimde zaten artık bitkin haldeydim. Evet, Bir an önce randevu alayım hemen toparlanmak adına. 2 gecedir çok güzel uyuyorum. Çok rahatladım. Hı-hı. Eşim uyuduğumu anlamıyor. Yani sürekli bakıyor, uyuyor musun diyor. Uyuyorum diyorum. Bu sefer hiç sesim çıkmıyor. Horlama sesinin gitmesinden endişe mi ediyorlar bu sefer? Tabii çok azaldı. Evin Hı-hı. her köşesinde uyuyorum. 2 tane de kızım var. Yatak odasında uyuyorum, salona geçiyorum. Bu sefer kızlar diyor baba horlamıyorsun. İşte uyuduğunu anlayamıyoruz. Eşim de keza öyle. Çok rahatladım. Özellikle yani uyuyabilmenin, işte uykunun tadına varabilmenin farkına yeni varmaya başladım. İşime de çok keza olumlu yansımaya başladı. Hı-hı. Çünkü çok sık araç kullanıyordum ben. Evet. Son 6 aydır artık araç kullanırken resmen gözüm açık uyuyorum. Yani şeritten şaştığımı, işte direksiyonun döndüğünü falan son anda fark ettiğim zamanlar olmuştu. O da beni korkutuyordu. Ailem de keza öyle çok korkmaya başlamıştı. Şimdi çok iyiyim. Zaten şu an yüzünüz gülüyor yani. Aynen. Daha enerjiksiniz şu an. Aynen 2 gündür özellikle Evet. çok rahatladım. İşime odaklanabiliyorum. En azından eve gittiğimde direkt uyumuyorum. Evet. Yani bir de o Ailenize vardı. daha fazla zaman ayırıyorsunuz. Tabii yani direkt uyku modu eve gittiğimde zaten gözümü açamıyordum ama şu an son 2 gündür çok iyiyim. Süper. O zaman inşallah Çok bundan sonra teşekkür böyle devam ederim edecek. size. Bundan sonra tekrardan bir kontrolle geldiğinizde İnşallah. tekrardan konuşuruz. Sağ olun. İnşallah. Çok Sağ teşekkür olun. ederim.